Isusa ngasi di Pupu Laikhutshangbi gi wari oina libige do Libiyo Pupu libiyo Thaina mamangai da khungang ama leiramboy do khungang du tamlaba chingya tamya umang wamang marakta leiboy do yum su amaga yamna tamna sanaboy do khungang du gi khunja sing do yamna chamjaba thabak kanna suraga hingnaba honaba mioi ngaktani do khungang du gi umang wamang da lotuna leibi Laikhutshangbi na khunja sing na mayum thadok thabak ingkhang suba chatna khiba tanja yenglaga khudong jaba loduna khundugi sasan apikpa angang phaduna hek chathok poire Is kizeye Pupu Laikhutshangbi haijubu kaino kirunu dei susidi Laikhutshangbi hairise atai kana sunnati mi di oiraga migi sajat chattaba mioiba magi wakhal khanthadaba lamlaki sangagum saing chaba hingchabi amagumani Hunduda angang nupi masa sasi kaubi ama su leiramboire nongma Laikhutshangbi na sasi hoigi sanbi ama hatuna chatho ame do asidi kaino huziki do khoi chawbi makho mangkhreda kadora jano Ima Chawbi Khungang-dugi umang wamangda lotuna leibi Laikhutshangbi na khunja singna mayum thadok-tuna thabak ingkhang suba chatna khiba tanja yenglaga khudong jaba loduna khundugi sasan apikpa angang phaduna hek chathok poire Ima, akhoi sanbido Laikhutshangbi na chathokre adugane mamangi don chawi masanupi apipido adusu Laikhutshangbi na pharga pugre aisu Laikhutshangbi na phagradi kamai tawni ima Mana kaidawbai chadoiba mana isabu chaba matiklane imane wari ama libigese nongmane nang pabungna umangda u yanba chatpadane Laikhutshangbi do thingnai haye Karima tawrisibo karino onthokna haina khidraba makhol ama taribasibo Laikhutshangbi ai gasidi nang bucha gadawri beni Laikhutshangbi adudi ima aisu kiraroi ko kaidawbai ki doino kiba yade Chatambi haima Chatambi ni pabung lae laone Pabung akhoi gi sanbido Laikhutshangbi na hatoga thaname khange ipa loina khange karisu nungai taba tawronu sasidi ipa na hayeng langpaide halaklagana Chatambi gi sanbi phajjaba ma leira loi karisu khalunu sasidi moi pabung paw ma tabirabo makharumgi ise tombigi machanupi atombido Laikhutshangbi na pharaga bukhri haye aine yumda khara toina leitabasiga Laikhutshangbi ma aibu phajana usitrene aine yumda lengtana hek leiba matamda mana kari tawba ambage haibado yenge mana migi tikliba macha chasan haliba mayam se aine soidan laman khumane ngai khone mama mana lakum matamdo ta tomandi uhodraba jala itaiga isegadi matamduda inkhon soraga leimane Laikhutshangbi gi matause aikhoi isadaga thoadi kamdongni mama nangso Chatambi gi mamangda angangda nganganga angangse kirani Laikhutshangbi na aigi yumda sangpa matiklate aina thabak suba chatlibasisu tangai phadabagi chatlibani mana mi ataigi yumda changlabasu aigi yumda changbadi sungangama Chatambi se karisu khalunu karisu tawbangamoi mana umangdugi ka hena sukpa mi pong changnadaba mafamda Laikhutshangbi gi sanafam
ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯣꯕꯣꯛꯇ ꯐꯥꯎ ꯑꯍꯤꯡꯒꯨꯝ ꯃꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦꯛꯐꯝ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯁꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯁꯆꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯆꯨꯝ ꯊꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯁꯆꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯔꯒꯦꯗꯣ Ima, akwai babun na sai lamfai zadura. Babuwa, na sai lamfai zadura. Ai na tsakano harago. Adu babuwa, yam tuna halau ko. Kuiroida pa yam thun halakani namagi thaba inghang shu nombadane mateng panglamuko Au babu. aduga ne yumdagi mapan thokan ipana hairisini Moi pabungna thabak chatpigadorisibu numit kayanino. Moi pabungna thabak suba chatpringai ima ichadang leiringai da laikhutshangbido amuk halaadi kamai tongni Laikhutshangbi ne aikoi yumda changpa sungam ngamo se ai leitrabasune ai leibagi mongduda mayek sengore karigumba Laikhutshangbi duna laabdi ai leibara soidana hangakari maduda nangna ai leihinku ma madu hek tabada kiduna chakhrgadawri He laning thawul paibu nasa singhu tekta kaidana sinabiramuko Adu babuwa, yam tuna halau ko. kuina leirak loida numit ni humni khaktani thabak subagi khusuman lawruge tawbani Sasi mapana mayum thadoktuna langphaida sel tanba chatlamdai Laikhutsangbina uhore do Tasena chumlaba jalane Sachigi mapasi langpaida thabak suba chakadaba mali aina nahan makai wana ngairakpa tanjado ngasidi yaurakledana Numitudagi Laikhutsangbina sasibu matau karamna pharga chasi haiba wakal tawgre ahing athengma ngairaga Laikhutsangbina sasiyoigi mayumda lona thupna thumare Ima, akwai babun thaba suba chakhido kuiro oi haidaine. Aidi babun leitar jam nuaite. Khara thuna haladi phadawa. hanjarakani kaidorage yam thapna chatchibasu natana kirunuda isasidi Laikhutsangbina kaisu tawba ngamoida noi babung leirisidi hi kanano asidi kaisu tawdeda lao tumorasi lao ai kari tawgani anghangdasu Laikhutsangbwi lae haiba khanghanba yabasu natte aidi kijakreda Sachigi mapadu leitradi mama masachidi karisu natte aibo sachigi mapasi kibiki kredako tawrise atubo horen namidang atinbada asinbaga mati kangbotare dana Sasi mapa mayumda yarek para yarek tabra khangdoknaba matat ahorari Laikhutsangbbi se matati phajana haibing chabini do Ima, Laikhutsangbbi do numit hek tabaga mi meyumda gojang jangduna angang leibra aina koithi thiye. Aidi amna kizaibo Ima, naside akwai babung leitabani khara ngana tumchiko. Ai yam kizaiba. isabu yam kirabarane Ima, Laikhutsangbigi mayum jibo kyam labge Ima.
Ima, akwai yum se khara thapam madi phadawni. Akwai yum hongajira. Hanjarakani kaidorage. Akwai yum se thamna leramadi Laikhutshangbi na lakpa ngamoi ko Ima. Akwai pabung sisu yumda khara thuna yauradi phadawni. Yaura ani kaidorage. Nang pabung leitrasu ima leirisidi. Nama ai leiringaida Laikhutshangbi mana aikhoida sangakpa matik leite. Adudi Ima, ai sukiraroi ko. Lausing chawbagi hairuradi sasi mamasu Laikhutshangbi pak henjenba ngamba nupi nattedo. Sasigi mapadubu tasingna mayumda leitaba jala. Ima, akwai pabung thaba suba chakhido kuiroi haidaine. Aidi pabung leitabse yam nuaite. Khara thuna haladi phadawa. Ngarang mama maza wari sanabadadi mapadu mayumda leitaba malita. Sasigi mapadubu ayuk nungtindana tabak suba jalaga nungdangdana mayumda halakba jala. Ais ngasidi leiramaroita ngasai mama macana wari sanabadu ay muna tahawita. Adudi sasigi mamada sasigi mapalay bara haidana hekta hanglagya. Sasigi mama. Natte adudi sasigi mama. Sasigi mapabu yumda laibaro. Sasigi mapa thabak suba zatkibadubu yumda hala abaro. Is Laikhutshangbi sidi laedana. Aidi kari khumni. Yumda laibaro. Oh halae. Tummiye hawdokjaro o haibro. Adudi ay chalawbana parani. Chalawrage. Itaw sorry. Nangdi sasi mama macha hundoklamnaga nangna mafamsida lainine. Kuina leigadawa natte taitaw. Kuina leiba leitabagi wa natini itaw. Laikhutshangbi yumda changnaga angang apikpu macha singbu chathoke hairibasi itaw paw gamta tadabro. Yengu nangna lakibasi yumdagi kayam thape. Nongmagi lambinine. Mama machadu phatta nungdaga thoklabadi nang kaidawdoriba ha itaw. Aina tawrise soikhramani taw. Leita lairana kanmanbasida una usinadaba haibaduni tawrisito. Nang khara thuna yumda halaga mama machaduga leiminaruchu aigi wase lawni. Aina haiba wase lawdabadagi soiba kaya ama yawkhrabani taw. Adudi taw. Hayeng nong hek nganbaga ay yumda soidana hanaba tawrake. Nahan sunoigi mamangda leiba tomalgi machanupi apikpado mapaduna thabak suba chatkhinada macha apikpado chathokhribini. Madutada natini nahan su aigi yumda Laikhutshangbido chamleibnine. Adubu aigidi iyamba inaw mayam ama leibanina mana karisu tawbudi ngamdre. Aishu khradi chechinba watuni hebdo oirabajani. Ai makhatana amuk pandhararoi. Hayeng nong hek nganbaga ai adum chakhrage. Fare taw. Adudi aishu amuk yawnaba tawrage taw. Chanupi aina chalamdaida aibu chatkinu haihobdo. Ai hojikta mitta sakchin ureida. akwai pabung nasi lakadora. Pabung na chakrise nasiga thana numit nini sure. Chatumbi, ipala e. Pabung
akhoi pabung le akhoi pabung le akhoi pabung le Ipa la e akhoi pabung le akhoi pabung le akhoi pabung le pabung pabung ni yumda lai tringai da ne lai khusangbi do akhoi yumda la mi ba ado ai de mala po ho de nonga lagi imana tami ba ngasisu aina thabak suba nghaktang chalubada namana chada amuk Laikhutshangbi amuk kihlami bani ne ma khangani ai yenge hojikte ipa laklabani na karisu kiruranu Laikhutshangbi do mapun sisu pakko bangam laroi do ba parama ipana tambi ke doribani Sajiki mapado ngarang yumda lay haiba aduti ngarang yumda layrabanina ngasidi soidana thabak suba lagpaida salamagani aduti ay na ngasi saji soidana sarani Ni pabo